Action po sa mga nangangailangan. Action po, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action po, patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action po sa mga nangangailangan. Action ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko, patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang action ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko, patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko, patuloy na magsisilbi. Action ko, action ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Lunes, petsa 5 kan bulan kan Abril taong 2021. Kami an sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. po. Kami an magiging kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang magiging kasurog kan mga Bicolano, makakatabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora ora mismo. Maray na pagkahapon sa liwat partner. Masiram na hapon, partner. Saro na naman na maugma, makabuluhan. Saro na naman na produktibong pagkahapon ang satuyang pag-iiribanan ngunyan sa programang Tabang Ora Mismo. Yes, partner. Dili sa Action Co Center. Dura-diratso partner ang satuyang pagtabang, espesyal ang aldaw ngunyan partner. Siyempre, dahil taon-taon, makakaibanan na naman ang taong nasa likod. As in, nagbilog kan programang ini, kasabay man siyempre ang irepresentante kan Ako Bicol Party List. Kasabay tango niyan sa satuyang studio partner, si Congressman Zaldico, as in Congressman Alfredo Garbin Jr. Yan, kaya sigurado, gulpi na naman ang mapapagma, gulpi na naman ang matatabangan, gulpi na naman ang happy digdi sa programa. Correct. Dura-diratso partner ang satuyang pagtabang digdi sa programang Tabang Ora Mismo. Pero bago kaan partner, maray na pag-aapon muna sa satuyang espesyal na bisita partner. Sige, Kong, masiram na hapon po, Kong, sa imo and sa Gapus po. Dahil mo partner naririsa, gwapon ang duwat ng congressman. Dahil man niya nagbabago. Ayan, Maray man aldaw sa duwa, sa Rail na aldaw sa programa. And yaong kita digdi para giraray ki help, tabang sa satuyang mga kababayan ng Bicolano. Opo, si Kong Pido. Si Kong Pido, maray na Masiram pagkahapon din. man. Maray na hapon sa indong duwa asin sa programa kang Action Co Center. Magayunon dahil tama-tama sumensahe kang Easter kang pagkabuhay na we will rise from this crisis and every time may programa kita digdi Kong Saldi
minatao kita kipag-asa Ayan. sa tuyang mga beneficiary. Importante ito, partner, na pag-asa ang hatudtas sa tuyang mga kababayan Tama. Bicolano. Kumbaga, mas maray nang makapagtao kita nin kaugmahan, pag-asa, benepisyo kaysa makapirwisyo. Correct. Importante, partner, tabang, tanganing makatabang, buda makagaan kan sa tuyang mga namamatean. Oo, iyan man baga ang rason kung nata binilog ini ni Congressman Saldico na programang ini and ang Action Co Center para talaga sa mga kababayan tang Bicolano na nahiling niya kung ano ang pangangaipa. Pangangaipo, importante yun ang partner. Sa puntong ini mga kaaksyon, dire-diretsyon sa tuyang pagtabang. May tatabangan May naman. tatabangan kita. Yaon digdi ka sa paitas sa tuyang studio si Sir Art Santerlian. Saro siya nga esposo kana tatabangan tango niya na paghahapon nga sa paagi kana Action Co Center as ni Congressman Saldico ni Congressman Pido kana Bicol. Maray na pagkahapon tabi Sir Art. Maray na pagkaapon man po, niyan po ako digdi para mag-agad di tabang para sa agom ko. Oh, kumusta Manoy Art? So kamugtakan ka na gumungunyan. Kumusta siya ngunyan? Medyo okay man po siya ngayon, niyan po siya sa ago. Nasa ospital. Nasa ospital. So, kumusta tabi Sir Art? Ano tabi na kamatian Art ka na sa imong esposang si Angelica? Medyo nadipisilan po siya mag-angos. Tapos kung Biyernes Santo po, dinalagan ko siya sa ospital. Natakot kaya ako pag-abo niya, may dugo man ang Kaso rin pa po ini nagpuon na kamatian na inikan sa imong mahal na agum tabi Manoy Art. medyo alay na po. Mga pirang taon na po. Siguro sa mga 2 taon po. So, 2 taon na ang pigmamatikan sa imong esposang. Pero po Art ang sindong aki. Sa kuya po, 7. Oo, 7. Pito? 7 sa Pito. iya. Si Agum mo dati na din na Dati na po may 2. Dati na may duwa. So, bali Siyam. siyam. So, kumusta po? Si Isay ang nag-aasikaso kan sa indong mga aki. Paano so pangural daw na pagbuhay-buhay kan mga aki nindo tamay hilang si Agumo? Natatabangan man po ako kang so ama niya, so stepfather. Pirang taon na po so matua sa kasubunso. So bunso ko po mga 5 taon. Tapos sumatua po, medyo may agom na po. Agom na sumatua. susurunudan. Siyam ang yaon sa indong Medyo kuwan lang po kami. 7. Pito. lang po. Sa suduwa. Suduwa may agom na. So, habang may kamatian po ang sa imong Agum Manoy Art, ika, kumusta? Ano nakakapaghanap buhay ka pa? May hanap buhay ka ngunyan? Nagtatricycle lang po. So nagkakayod ka para masustenir itong pag-iipukan sa imong Agum. Ngunyan taigong kamatian tabi Art ang sa Sundan ko imong lang, partner. esposa. Okay. Sa pagta-tricycle, pira po ang pigkikita mo maghapon? Minsan po, 500. O kumusta kaya ka ining masustiniran? So, pangangaipo sa bulong, buda so pangangaipo kan mga aki nindo, so laog ka na raw? Hindi po. So, kapos talaga. No? So 500 mong tigkakayod na uli lang sa pag-purchase or pag-refill ka ng Kung oxygen. oxygen po. Oo. Araw ka to partner ang sitwasyon, magabaton. Kung, ako kasi presente, ako mismo nahiling ko sa sitwasyon, nagbisita kami sa Indot. So grabe talaga. Ining 500, paano mo ini na Napapagkasya. na susustinir? Kasi 500 pang refill lang kan sa indong oxygen. Yun po. Yun lang po, 500 sa oxygen. Sa pagkaon po. So, papa ni Agong, nagtatapon sa muya. Di ka man po nakakapangutang Manoy Art sa mga tindahan. Subog po ako. Supog. So, nailing ta partner na talagang ang sa iyang pagmawot na madugtungan ang buhay kan sa iyang Agum. Magabos na sa iyang responsibilidad tinatao. Okay, so habang ngunyan may kamatian po sa Agumo, yaw kang ngunyan digdi sa programa kan Action Co Center sa Tabang Ora mismo, ano po ang gusto mong ipaabot sa mahaltang congressman kan ako Bicol si Kong Saldi and Kong Pido na pangangaipo po kan Agumo tabi Manoy Art? Iyo man po, ang gagad akong tabang para sa oxygen. Talagang hindi ko talaga po kaya. Tapos sa bulong, iyo man lang po. Ang sarong tangking oxygen, nagpipirang daw Manoy Art?
Sarong Sarong aldaw. aldaw. So, ibig Sarong sabihin, tangke. 500 a day ang kinakaipuhan niyang hanapon para lang makapag Kaya supig ka kayo niyang oxygen. 500 sa tricycle, duman lang Duman talaga sa lang talaga, oxygen. swak lang talaga Kaya sa sa pagkaon talaga, didisponiron sa iba. Saro pa yan sa mga pigaha dita ni Art na talagang anbuhay kan sa iyang esposa, dapat ito ang masusteneran niya. Kaya ang hagad niya ngunyan, Pero pang-refill kang sabi nga ni oxygen. Manoy Art, 2 taon nang may kamatian. Bilib ako Manoy Art sa imo, dahil mo pigpapabayaan ang ago mo, talagang padaba mo ang ago mo. Love na love mo si Opo. misis mo. Kay bahantang ngunyan partner si Congressman Saldes ng Kongpido, Opo. kung nadaong tatabian kahagadan ni Art para sa iyang esposa. So, ano tabi kung an sa tuyang kasimbagan kayo? Primero kong ang request niya, pang-refill kan Pang-refill oxygen, kan buda oxygen. pangbulong. Yeah. Actually, igo kita sa BRTTH ning help desk, no? So, aside from talking to us, but si Congressman Garbin halina sa medical, we have expert siya sa medical assistance, no? Si Kong Pedro can explain it, ma-explicar sa mo kimaray, anong mga pwedeng itap tang resources para matabangan ang sa imong Ago. Salamat, Kong Saldi. Si Kong Saldi, may priniparar ng financial assistance para sa imo. Maliban yan kung dyan sa Maliban ituturo yan sa mong proseso. proseso. Proseso, may pigpreparar na si Kong Saldi. Kasi para- kay, Ora Kong, mismo. kay Kong Saldi, ora mismo. Ora mismo. Ako man, so pang long term, dahil aram tabi nindo, ang hilang na sa nahiling tadigdi, heart failure, class 3, and at the same time, igwang pulmonary tuberculosis. Sa kuyang pagkasabot tabi, sa haloy kong koneksyon, as in interaction sa Department of Health, ang kailangan na TB, pinagtatawan iyan kay nagkakanig kong bulong na kung saan may maintenance kayo. Nakaprograma yan ko. Nakaprograma Pero pang yan. matagalan Oo, ang matagalan. gamutan. Yan. Tatawan ka ki sustenance ka yan sa paagi ki sarong medikasyon na siguro kung bako ako nasa sala 6 months. 6 months. Dapat Oo, na tanganing iyan na 6 months na yan, may iling ang development kang pasyente. Yes. Oo. But as of now, syempre nasa hospitalization sa imong agom, talagang pangangaipon nindo so financial that will be responded by Congressman Saldico. But just to let you know, parang ko sa imo Art, na ang Ako Bicol Party List, igawa ang programa sa medical assistance na kung saan iyan na bill kan sa imong agom for hospitalization, pwede yan sa kubon kang medical So, assistance. dahil siyang ka, dapat Ako Bicol. ipaghadit Dahil naman pang ko. dapat ika-adit. Okay. And at the same time, may PhilHealth ka man tabi. Iyo po. May PhilHealth ka, so Ako Bicol Assistance that will be charged duman sa samuyang pondo itong assistance for individual in crisis situation. Ang hagad mi lang tabi na mag-coordinate ka sa Ako Bicol office, hanapon mo si Jody or si Eda, and then magsumiti ka itong mga requirements, araw kang medical abstract, certificate of indigency, dahil ika na ang naglalakaw baga, ang certificate of indigency nakapangaran na Sa sa kuya po. imo. Okay? Para mas subil mo, ma-maximize ta, and then kung dakulan na talaga ang bill, dapat magkaigwa ki case study. So case study naman, hahagadon mo ito sa CSWD. Okay? Kung baga tabi ko, aalalayan Alalayan talaga ning si kan Ako Manoy Bicol. Art, kan Ako Oo. Bicol Party List. Alalayan ka sa kung na-schedule ka for interview dahil sa pondo na nakadeposito sa DSWD, initiative ito kang Ako Bicol Party List. Sa ibang mga nag-a-avail na din nag-aagi sa muya, minsan din na ma-maximize o maximum assistance. Pero since i-guide ka kang Ako Bicol Party List, sa paagi kan sa muya mga staff, makaka-receive ka kang maximum assistance na pwede i-charge ang hospitalization bill kan sa imong agom. Magayunon partner, nakasimbagan niyan. Alam mo, importante partner kasi arog ni Manoy Art, siyempre medyo tuliro na Tuliro, isip niya siyempre ngunyan. partner. Oo. Mahanap Lalo buhay na siya. ano na Makayod dugo. siya Oo. para pag magdisponer. Siyempre, so pagkaon, importante na maalalayan siya. Diyan bintahi ang Ako Bicol Party List and Ining Action Correct, Center. oo. Taigwanin mga staff na talagang Magiya, winugtak na Congressman Saldi, eligible Congressman para Pido, makatabang sa tuwing para mga kababayan. sugabos na proseso na aagihan, igwang maasikaso. Igwang maasikaso. Importante yun na yan. And ora mismo, Kong, igwa na po kamong pigpreparar na Iwa kita tama. di the financial assistance. Aside from that,
ya kaya tama digdigan si LV para mabisto tabi ni si LV. Oy, manay Dito ka. LV. Kasi yung grocery ano na lang yan. Pang additional. Si LV pa, can you show LV, no? Ayan, si LV. LV. Si LV siya ang nakakasabot ka sa yung edukasyon sa Ako Bicol almost 10 years naman siya, more than na LV, no? Ever since kang namok na ang Ako Bicol, si LV full time siya sa BRTTH, igwa kita sa Naga, BMC, almost sa gabos ng hospital, igwa kitang help desk. And digdi, lagbang kita digdi para matugunan, no? Ang sa imong kung 6 months yan, pigili ko with kayang-kaya yan ka sa muyang beneficiary sa individual AX na pigaapod, no? Igwa kita ki pwedeng mapagkukunan kayan na para sa kay puan lang talaga mag-guidean. Mag-guidean, Kasi oo. kung at least day ka na maistorbo motor sana medyo Kasi dahil focus sa sa pigi- pagkaon, Oo, no? Siyempre. So financial medical, no? Pwede tang ma-assisteran through the AX kang Ako Bicol, no? Yaon ng so and in fact guwamang kita kang sa relief good, no? Makadagdag sa pagkaon, no? Na so ang lang si Mrs. mo nagduduman sa Ago, no? Sa Ago. Baka but that's Yun po siya sa Yeah, naka-confine na. naka-confine, oo. Mata, sarado ang BRTTH. Ngayon po sir, kasi 5, 6, 7, immunization po ng mga health workers. Oh, so may schedule. Schedule. Oo. Okay. Bakunahan sa mga health workers na sa BRT. Okay. Kaya okay lang sa, okay lang sa Sa current TV Ago. that's po, open po sa kung hindi wala mo siyang bayan. For 6 months po. For 6 months Yeah. open ang DBDATS. Oo. Oo. Mas eksperto Mas si eksperto si Manay LB. Manay Halos, LB. sabi nga ni Kong 10 Sunday, years. puro aldaw na sa ospital si Okay. Manay LB. Yung medication po ng sa TB DATS, libre po yun kung for 6 months. Nandun po sa BRT yung supply ng gamot, kukunin na lang nila doon. Wala pong bayad Okay, yun. so- Pati po yung mga laboratories ni nanay, kung kaipuhan, ililibre po natin. So, Basta ituturo mo na available lang po sa Manay BRT. LB kay Manoy Art Opo. kung paano Kung siya paano makapag-avail kaya. makapag-avail. Pero di po kayo nagpapacheck up sa BRT, tatay? Hindi pa po. Ever since po, di pa ka nagpa-record? Sa po. Ay, dati po kayo, na-accompany siya sa BRT. Opo, Last may record year. naman po. Okay, may record na. Balik, So, punta lang po kayo doon sa akin pagka meron pong kailangan na laboratories or kung anong pong kailangan na test. Kasi may ano po yan, kung may sputum test, may mga laboratories pong okay. kailangan. So, Kung si Manay ang LB ang stations, makakatabang para giyahanan sa kasi tuyang sabi ta nga ni, eksperto na dyan si Manay LB. Lampas ng 10 taon Ang sa im- pag-alalay sa mga nagdudulok sa Ako Bicol correct. Party Ang List. importante partner ngo niya na paghahapon, magigianan ang kaisipan ni Tatay Ni Manoy Art. Art. Ora mismo, Ora mismo, tinauhan may ng aksyon ni ayuda Congressman si Saldico Congressman and Saldico Pido. and Oo. si Congressman Pido para digdi kay Manoy Art. Saka, Art, no? Alam mo, kaito 20 years ago, matakot ka sa BRTTH. Ngunyan ang BRTTH, yung pinaka-sophisticated na ospital sa Albay, sa kompleto kay gamit, equipahe, no? In fact, iyo lang nga niyang COVID hospital na so, in terms of equipment, kaso hapon, kaulay ko si dating in charge ng BRTTH, si Dr. Rivera. So, talagang comparable siya sa dakulang mga hospital sa Metro Manila na bako man sa sa tuyang mga pribado, mas angat na siya. Ang reklamo ko lang sa iya kaswapon kung paano tapapahamoton ang BRTTH para medyo Mas mawala ang presentable perception man. mo kalagayan. Oo, para Pero in presentable. terms of equipment, in terms of doctors, maray ang Highly recommended ang oo. mga doctors. Kumbaga, ang standard saka moderno naman talaga Correct. ito. Comparable naman sa Metro Opo. Manila. And arami kong prepararan mo na. Preparar mo So, na. Oo. pang- Asistensya para sa kay Ora mismo. Sir Art. Ingat so So magagamit mo na po yan sa pag-refill Nin ng oxygen. oxygen. And sa mga masunod Maliban dyan, igwa pa. igwa pa, groceries. Hali sa puso ni Congressman Saldico Ayan. Sa para Ako Bicol. maski day ka nakakayod mo niyan, tayaong ka, igwa ka na. Paguli Ayan. mo, may pangluto na.
may pangsapna May na. pangsap na. And itong pang pagpa-refill po, sagot naman niyan kan ako Bicol. Ano ang mensahe mo, Manoy Art, kay Congressman Saldico and Congressman Pido Ngunyan sa pagtao sa imong asistensya and pag-alalay sa imo? Naiibig partner si Art. Nasabutan ta yan. Sige, kung ano ang nasa puso mo. Pagmati kan sarong agom na medyo nagigianan siya, na mauli siya at isigwa siya ng pag-asang bitbit. Mapasalamat lang po ako kay Dakula sa tabang na ini. Maski pero paano, magyangyan lamang ang kuwang ko, Pagmati. pagmati ko. And yaon so asigurasyon kan sa tuyang duwang congressman na bakulang iningon niya na aalalayan ka duman sa mga masunod pang aldaw in bulan sa kamugtakan ni Mrs. mo. Sa pagpabulong ni Mrs. So, doon ta Art, ano? Iyo po. Itong mga pangaran na tinawag sa imo, si Jody, si Eda, or si LV. Si LV can assist you duman sa medikasyon kan sa imong agom for 6 months. And si Jody naman and Eda sa pagluwas kan sa imong agom, sa pagsettle kan sa imong hospital bills, i-comply mo itong mga requirements na ito asin sindang mga schedule sa imo sa DSWD para mas mabawasan or mabilog, masakop ang itong mga hospital bills na ito. Kung di man masakop gabos, at least substantially it will be covered by our AHICS program, ano? So, don't forget, look for Jody and Eda. Ayan. Okay? Salamat po sa inyong duwa kong Okay? So yan po, mga tugang, ang saro na naman. Primerong, tinabangan ko niyan na pagkaaldaw digdi sa programang Tabang Ora mismo. Dengo na kamo maghali, dakol pa po kaming didiskuteron, dakol pa po na aaksyonan, dakol pang tatabangan sa pagbabalik kang programang Tabang Ora mismo. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw ban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw ban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos, mamatawan ako sa tubig, ang ma-realizar, mamatawan, mamatawan, para po maikot we want to focus po in it. And hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali-ligdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan, para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdig. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo sa puntong ini mga kaaksyon. Igwa na naman kitang makakaibahan kung saan natatawan ta naman in tabang. Sabay tangon niyan si Nanay Losantes, saro iniong esposa ni Tatay Venancio, na kung saan igwa ni kamatean na nagdulok sa tabang ora mismo. Maray na pagkahapon tabi, Nanay Jenny. Maray na ang gamang. Apo. Nanay Jenny, makiistoryahi daw po kami kung ano po ang sitwasyon ni Tatay Venancio sa oras na nitabi, Nanay. Kasubang grabe na naman atake niya, pigluya na naman. Kaya yung ang ko na gusto. Ngaya kuya naman daan mo niyan. So, i-dialysis. So, yung para problemahan ko ang kan dialysis, tapos yung mga pang-iniksyon baga sa iya. Kuya, yung ko nakadulog ako digdis kay sa Indo po, nag-agad ako kitabang. Gusto ko matabangan man lamang kami maraypan agong ko. Grabe na kaya, maski saan kami nagkadulog. Umutang. Dahil na kami kinakukuhaan niya ko. Ito, sabi ko, saan kita mga agad, kitabang. Yung ko, gusto ko na
recover man siya. Tapos napigatake siya, nagtaram siya. Dara na ako nindo. Tamarahi pa lamang ako. Kaso rin po ini manay nagpuon. Aloy na po ini. Aloy na po siya. Di ko na ang tanda. Ang garo, 4 na taon na siya na paglaugan mi sa BR. Tapos, pinalian mi siya kay so, tuba sa pagdialysis ta. Siya, natuog siya, nagtitindog siya, tapos digdi siya, kaya na tutusukan kan sa dialysis. So, si Tatay Binancio po, igwa po nin kidney failure. So, ano na po ang stage po ang sa iyang kidney failure? Yung sa akin ko puso ko yan. Tapos yung nga nag-aasikaso, di man ako nagkakaasikaso, takon, i-atake man ako. Yan ay blood, tapos may ako sa puso. Kaya siya, itong kay Rimanang ko, yung pirmi ang nag-aasikaso kay papa niya. Nanay, base po sa nindo kang doktor po ni Tatay Binancio, ano po ang kausada po kaini? Sa inda po ini nakuha niya ni Tatay Binancio? Tamang-tama, partner, madali lang partner, siguro patawan ta si Manay ta medyo talagang napapaibi si Manay. Yan po, sa dahil na daan nagkukuhan sa kidney niya, dahil na nagpapang siyang paglinikan. Grabe po, minaagra ngay so ago mo. Grabe pag itamaan. Nagsusuriyo siya po pag pigatake siya. Di na ako nakaangos. Ano po ang reaksyon nindo pag-arong na kaya? Yun na nga ni ang pig-anumi. Sabi ko, sa inyo ka darawon na may utang kita. Sabi ko, baka niya ako di kita asikasun sa Tanjuling. May utang na niya ako kita. So, dahil partner, pabalik-balik. Oo. Habang nag-agra ngay si agom niya, ang pigpo-problema ni Manay. So, dati pang utang. So, tapos kung ano ang gagamito na panggastos para maipabulungan sa iyang agom. So, kumbaga partner, pag abot sa puntong yan, garo baga paksa nindang kinabang. Aside ka to, sabi nga ni Nanay Shaman, may pigmamati. Kaya grabe ang pag-control niya na Pirang taon na pa lang po si Manoy Binancio. Perang taon na po nanay si... Kay Manang ko po. Lingaw mo na po na ikumpira ng edad. Ika po Manay. Ko po, 59 po. Pira po anak inindo? 8. Darakula na po gabos? Opo, may tulo na sa naandeng agum. Kumusta po, Manay? Siring ka ng sitwasyon. Paano sa pagbuhay-buhay nindo? So, pang-uro Paano pagsustinir po? Uni pong nagtatrabaho man dyan sa sa Ayala. So, darago ako cashier dyan. So, aki nindo ang nagasuporta na Iyo po? Ining pagprailang niya. Ika, talagang focus ka na pag-asikaso ni tatay. Oo. Pag-abot man partner sa financial, so mga aki na nagsusurumpon, kan nagtataraw-tao na sa nagkumpira ang abuton, ang kwarta. Oo. Igwa man po kami na trutinda na upos na ni. Nagdati nagtuturo tinda ka? Ining agum ko. Di sarado na po so tindahan Iyo mo? po, wala naman, naubos na. Anong tindahan ko na ito tabi na? So, mga sari-sari man. Sari-sari store. Sa rupa partner, nagagawa ka mo ng basket ka ito nanay. Ito baga partner na pag may undas, itong pigalagan ka ng mga flower. Ito tabi ito congressman, ang sa indang dating pigkakakitaan. So dahil naghilangan sa iyang agom, dahil na ito nasustinera ng pagturutin. So, hain si Mr. mo niyan? Nasa BR po. Nasa BRTTH. Okay. Tamang-tama, Manay, iyaon po si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin ka na Bicol Party List. Aputunta siya. Ano ang pangangaipo tabi nindo, Nay? Samantalahon mo ng pagkakataon na ano ang kahagadan mo, ano ang pangangaipo mo po, tabi, Manay? Pig-ano ko po, kung para sa agom ko po. Sabi kaya kan, doktor, pag ngaya kam kay oxygen, subsadit lang, takong atake ngayon, day nakakaangos dap. Kay puan ngaya ito. Day man kami nakakuha. Sa harong na yan, tiyang oxygen, no? Almost tulo na nakakaulit na puro oxygen. Puro oxygen, no? So, giban. And anyway, magibok yung pagi kan mga bakal kita kaya, no? So, duman siti sa paghihilang sa BRTTH, igwa kami mismo programa ang Ako Bicol, no? Igwa kay help desk dyan na day ka muna day ka na mag-edit man ay kang
Babayaran. babayaran, no? Sabihin. Kasi kaya yan assistance yan ang favorite ming gibuhon sa aloy na for the last 10 years ako Bicol yaon po si LV, no? Pamidbid mo sa imo tadtawd. So yan na for the BRTTH, for the kidney, no? Part yan gabos na financial and medical assistance. Matatawan mi ka diyan ki assistance, no? Day ka na magparaha, day ka kay puan mangutang, no? Day ka kasi igwa kita igwa kami sa ako Bicol ang sa mo yung fund allocate mi diyan na talagang for the last 10 years yun ang pigigibo si LB. Mara si LB Giraray dapat magdurod ako lang ng lamesa tadigdi para si LB kasabay. Ano nita si Manay si LB? Si Manay LB Siya si ang expert para sa pag-alalay sa mga giyahan may po pasyente. Actually kanina po kaulay na ni Manay LB. Okay. So they ka mag-edit kami pag nauubos sa pondo minatimbrinan sa mga si LB mahanap pa kami girara ki pondo pang assistensya, no? And then pag haditan niya, no? And sa ibang bagay sa livelihood si Congressman Galvin siya ma-announce para Ayan, so day ka ng problema manay sa BRTTH. Sa BRTTH. Igwa pa ning ibang asistensya Correct. na ipapaabot ang Ako Bicol In Party. terms of livelihood naman. Yan. Okay. Aparte kang aksyon ora mismo na itatao sa imo at sa ni Congressman Saldico, nadawag bibaya kay Remy asin kay Joshua na nagtuturo-tinda ka. Kasi nga ni so tindahan mo natunaw. Nabangkarote na. Nabangkarote because na sugabos duman na kita napapasiring sana sa pagpabulong Ngunyan, kay Tatay Binancio. Igwa kaming Sustainable Livelihood Program. Okay? Na yaon ang sa tuyang Ako Bicol, nagkalap ki pondo sa panginginot ni Congressman Saldico. As nakakalap ki pondo, tamang-tama, may mga slot pa kita. Kung dahil ng slot, so ibali unta para sa imo. Kaya pala partner, kasubago, abang haputa si Nanay Jenny, nag-uulay ang duwa. Ito pala, ang pinag-uulayan. Kasi, itong livelihood na tataw kay Nanay nadangog Jenny. kaya ni Congressman Salde and Congressman Pido. Na nabangkarote sa tindahan. Kaya may programa dyan ng Ako Ora Bicol. mismo ang solusyon. Ora mismo, yan. may solusyon sa tuyang mga minamahal na congressman. Pero initabi, may proseso, may mga requirements na isusumiti. Bako man kadipisilan, kundi i-comply sana, i-submit mo sana. Yaon si EDA, taon-taon. So may maalalay ko. May maalalay. Pagproseso kung ano ang mga pangangaipo. Importante ho na may mag-guide, mag-giya para at least talagang masabutan nindo tabi nanay kung ano ang mga dapat nindo gibuhon. Pero initabi sa pag-revive kan sa indong turutindahan. Dapat ikaag mismo mo duman so livelihood program na marireceive nindo. Okay? So sa paagi ini kang SLP and Ako Bicol and DSWD. Okay. Sabi mo, nanay, walo ang aki nindo, no? Yupo. So gabos may trabaho or may daing trabaho? So apat, may agum na. May agum na. Ito po nga ni, nailing nila sa mga agum. Okay, so Saro apat. siya Apat kung na sa non-single. Saro sa sayang aki itong nagadan na So, itong naku ang gadan duman sa may salog. May nagadan mo ka mong aki. Ito Sorry, not kasi man yan. Kang nakaaging taon lang ito na yan, Apat na bulan pa sa bulan pa sana. Sa Bagyo, sa Bagyo. Dahil itong So, pista po sa Istansa, Barangay 55. Okay. so nakuha nagadana duman na sabi da sinalvage. So Okay. may ito digdi may garo So tinusukan. pito na lang ang buhay mong aki. Iyo po. Okay. Ito so nagadan may agum na ito. Iyo po. May agum na. May duwang aki niya. Nga ni isa ko. Saan sa imo? Dugo. Pero nang edad kang duwang aki. Kuya, Makuapo niya na ini. sumato. Makuapo niya na po. Ano po? Kuya, grade 2 pa sana po. Sumato Grade Okay. Igwa man kita mga educational assistance pag nag-i-eskwela na. So, igwa kita ang educational assistance sa Ako Bicol, no? So, pag medyo ma-eskwela na, kung anong mga may, so yaon pa sa imong, saro naman siya nagtatabang mong aki na may trabaho man. So, kangodan ko po, man dyan, nag-extra man dyan sa Ayala, sa Budiga. So, kangodan ko. Okay. Medyo magabat kung ang magabat sitwasyon ang ta. sitwasyon. Apwera ka nag-aasikaso siya sa agum niya. May duwa pa pala na makuapo na yaon sa iya.
Talagang medyo... Nawalat sa iya dahil nga sa nangyari doon sa sa iya sayang sarumaki. Okay? And ora mismo, may ayuda dyan May si ayuda. Congressman Saldico. Manay, kitang dit na financial assistance. Salamat po. May pala dit. Pangadya siya na kita. Pangadya kita yaw ng sa medical assistance study. Hindi, kaya para pangutang, no? Kuya na nga ni, sir, palibot na kaming utang dahil naman. dahil ka dapat, dial a friend. Dahil ka call sa a ako friend. Bicol. Call a Ayan. friend, ha? Yaw nang ako Bicol and tabangan ni Ika. Yaon na ako Bicol na masasarigan tabi nindo Nanay Jenny. So, namatita po si Congressman. Mensahe niyo tabi, Ma'am Jenny. Salamat po, Congressman. Salamat unda ko laon sa indo po na duwa. Congressman ko. Kasi, buon pa sa nakayakan interview ta sa bago partner, namamati ta na sugabat kan pigdadara ni Manay kasi kada bes na inaatake so agum niya, nagsusuriyaw Imagine mo partner na nagsusuriyaw ang partner mo sa kulog. Sa kulog. Yes. Ngunyan, gusto mo siyang darahon sa ospital, gusto mo siyang tabangan. Kailangan- Ang pigpo-problema mo ngunyan, Pambayad partner. pambayad din Na-aside kang paggasos. pagbayad mo niyan, igwa pa ka mong previous na utang sa ospital. And pigi-isip mo pa, paano suluwa mong mukaapo na ika pa nag-aasikaso? Oo, grabe partner. Tapos Kaya, may pinagdaanan pa dahil 4 na bulan pa sana, nagadanan ka aki. araw pa lang gani partner itong uro So- daw mong may makakaulay kita partner na grabe ang kagabatan. So, medyo sorry po. dahil nagigianan kita. Sige lang po. Nagigianan partner dahil sa tabang ni Congressman Saldes Oo. ni Kong Pino. Kumbaga, subago kan mag-abot si Manay, magabaton sa pagmati mo Manay. Ngunyan na yaon si Congressman Saldico and Congressman Pino, daw puro paano nagyan-gian na sa pagmati mo. Iyo po. Ulong ng langit sa kuya po ka mo. Salamat na kulaong pasalamat ko po. And maliban partner duman sa tinaong ayuda ni Congressman Saldi, igwa pa. Nanay, Pag-uli mo, ini Manay. po, at least, day ka na po mahanap kan pangduwang aldaw o tulong aldaw. Tulong aldaw mong pakakanon, na pagkabuhay. Igwa pa po, ali yan sa puso ni Congressman Saldico and Congressman Pino Garbin. Ayan. Partner. And nadangog mo po mismo subago, may tao po ang Ako Bicol Party List and ang Action Co Center na maalalay sa imo para magkaigwa ka giraray kay pagturutinda. Aha. Ang ako Bicol partner, may mga staff kita na matabang talaga tabi sa Indo Nanay. Tanganing magiyahan ka mo na Yan. kung ano ang sa Indo tabing pangangailangan. Iyan ang patunay partner na ang Ako Bicol katabang, Katabang na, kasurog kasurog pa. pa. And ang Action Co Center tabang ura mismo ni Congressman Correct, Saldico. partner. And mga ka-action partner, garo, puro kita o kidney ang pinag-uurulayan mo niyan. So, puro pigmamati manungod sa kidney. Kaya sa samuyang pagbalta mga ka-aksyon, makakasabay ta si Dr. Christopher Gianan, ang resident doctor tabi na makakatabang manungod sa health issues tabi kan sa tuwing mga kababayan. Diyan lang kamo mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng samuyang kaumakan na mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang beneficyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos ang matawag ko sa tubig, ang Maria Rizal, ang matawan, ang itulan, para po maikot we want to
focus po. And hindi po aluminang vision. Ang presenteng sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na kayang agutom sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Sa puntong ini, mga tugang, makakaibanan ta sa liwat ang resident doctor kang programang ini na tabang ora mismo sa Action Co Center. Dahil iba, ang guwapito, muy simpatiko, ang dalubhasang si Dr. Christopher Gianan para pag-urlayan ta po ang manungod sa hilang sa bato o kidney. Maray na pagkahapon na Dr. Gianan. Yes, maray na pagkahapon man, Miss Remy at Sir Josh. Happy Easter pala. Ayaw po, siring man po sa imo, Doc. It's nice to be back here in our studio, Doc. Kumusta po itong naging aldaw mo po kan bakasyon? Kan Semana Santa. Yeah, Semana Santa. Siyempre, ramtaman, ang Holy Week is a week of prayer and reflection. Ano po? So, pag Holy Week talaga, ayaw kita kang solemnity with the Lord. Correct, opo. Siyempre, nagpangadji po kita and siyempre kasabay na duman so nakapag-relax kita. Tapos siyempre, day po kitang clinic by that time. So, nakapagpahingalo po. Ngunya na aldaw ni Lunes, puga-puga na naman. Kuha naman kita. Balik na naman Balik kita trabaho. sa normal tang trabaho. As in, siyempre, si Doc Gianan, kadakulo naman ng mga pasyente. Tama, Pero, fight na naman. Yes. Balik kita duman, Doc. Ano ini yung manungod sa kidney or initabing helang kasi, sa bato? aram mo partner, napapadalas po na garubaga dakulan may hilang sa kidney or bato. Garo ang pasyente digdiday na uubos, Doc. Iyo po. Ano man ang kausa po kay ni or mga dahilan kaya nagkakaigwa po kay ning hilang sa kidney? Okay. May duwang kausa po kaan. Ang enot, so pigataram tang inborn. May mga sabitang yaon sa genes na may mga pinangaki na talagang igwa ng simptomas na pag-rout ang kidney. Pangduwa po itong acquired o itong na-inherit. Yes, na-inherit during itong after kang pinangaki kita na usually ang cause kan is itong lifestyle. Okay, so mga may normal connection mong ini, Doc, sa pagkaon?
Iyo po, dakulang bagay po ang pagkaon. Ano po, ang pinaka-common cause sa ngunyan, itong nahiling tang pagka-rout kang kidney secondary to diabetes o komplikasyon kang diabetes. Mga komplikasyon, Iyo oo. po. Itong pagtaas kang blood pressure, pwede man pong marautan sa tuyang kidney. Ano po, itong pagkaon kang processed foods. Itong mga instant. Kaya so, po, dapat pala ang mga processed halimbawa food, kan mga instant na yan or processed food. hotdog, yan yes ang mga... po, Noodles. Opo. Noodles. Opo. So Ano yan? mga So mga maasgad, Dok? Or mga grabe ang timpla? Yes mga po. ready to cook. Mga ready to cook, ano po, na may mga preservatives po dyan, na may mga chemicals na pwedeng toxic po duman sa kidney, and especially pag di po kita nakakainom kang required na glass of water Glass of per water, day. partner. Bata ako, Oo. partner, in a day, siguro mga 5 to 6 lang ang kikaya ko inumundok. Pero, Dapat baga, kung ang required, 8 8 pataas. glasses. Yes, a minimum of 8 glasses of Kung water. kaya mo nga, partner, ang mga sarong baldi. Grabe, partner. Baka Oo, mabutod kita kabangang kaya, drum. partner. Ara mo, partner, an sobra man sala. So, Yes. ano ba? Pangit Tama, man tama. pagkulang, Mm. naindata man pag Dapat sobra. average lang. Sabi ba ni Confucius, so Chinese na philosopher, moderation in all things. Okay, tama, tama. Na dapat ang gabos na bagay, day man masobrahan at Day day man man makulangan. Okay. Opo. Saro pa tabi, Doc, na may mention mo itong mga naging kausa. Ano-ano ang mga sintomas na araw Para kaning... maaraman, partner, na igwa ka ng Correct, oo. hilang Igwa sakit or ka ng may tama na. pigmamati, May tama na ang sa Anong imong mga kidney. sintomas tabi, Doc? Oo. So pag sinabi tang may tama na ang kidney, we're talking of chronic or acute kidney disease. Ano po? Actually, pag acute pa lang siya, yung duman sa simptomas na pagkulog sa pag-ihi, itong pigapuntang pain in urination or dysuria. Sa pag-iihi yan. Kaya okay. palang, Dok, may mga naaaraman kita, may mga nakakaulay kitang nagrereklamo ta na didipisilan dasin sa pag-ihi. Opo. Tama po. Ano po? So, pwedeng ang cause kaan, pwedeng itong kidney stones. Ano po? Na sabi tangani, pwedeng ang maging sanhi kaan is genetic factor or kung itong pagkaon mo sobrang askad. Ano po? Then, pag chronic na, ano po? Yan, so pwede na kitang mag-ihi ki dugo o may hematuria. Pero in case of duman sa diabetes, ano po, sometimes wala po yan na sabihon tang symptoms, na evident symptoms. But we can detect sa mga diabetes na nagkakaigwa na po sinda ki hilang sa kidney or possible na pwedeng mahulog sa hilang kang kidney kung nag-iihi na po sinda na may protein. Ano po? So, iba na yan, Doc, pag may iguana ang ihininda na yung iguana ng protein, so an average kan, grabe na ang namamatayan kayan tabi, Doc. That is an earliest sign na pwedeng magkaigwa ka or impending renal disease. Ano po? And pag may chronic renal disease ka, ang ano mo dyan, so kung gaano kadakol ang pigihi mo sa oral daw, itong pigapuntang glomerular filtration rate or GFR. So, kung pirang ml lang naihi mo, dyan tama may measure kung anong grade naman ang hilang mo sa kidney. Okay. May connection dyan, Dok, so kulay baga kan ihi? Lang Kung ba, minsan baga malinaw. yellowish, igwaman ngayang malinaw or... Bluish. Parang na bluish na part. Iba na, alien. Oo. Yellowish. Yellowish. O malabog-labog. Yes. Ang ano kaan, ang primarily na pag sukol with regards to color kang ihi, itong degree of hydration or kung gaano ang water content sa lawas. So meaning to say, Doc, pag sobrang yellow ang ihi kang tao, kulang ang Tubig mo. tubig kayan. Yes, opo. Pag malinaw ang tubig, pag malinaw ang tubig, sufficient. Garuman sa napalay niyan sa water system, Sa water Dok. system, partner. Pag malinaw ang tubig, matindi ang burabod. Ayan. Doc, sa kausang ini sa sitwasyon ni Miss Angelica Santillan, na igwanin na, ano po, Doc, ang sa imong pag-assister, kumusta po ini si Miss Angelica? Grabe na ba sa iyang percentage kan helang niya sa kidney? Or igwa pa po ning tsansa na maghalawig pa sa iyang buhay or ano po tabi ang assessment mo kan, Doc? Okay, based sa pag-review kay Miss Angelica Santillan, ano po, dahil nga ni marumduman, Miss Rems, kung naging pasyente ko ini, sa kahaluyan kang panahon, tapos sa kadaklan man kang pasyente ko. As far as I can remember, ang hilang ni Angelica Santillan is congestive heart failure. Yes. Na dahil sa nagkaigwa siya ng ischemic heart disease. Okay. Pag sinabi tang ischemic heart disease, yan po so nagkukulang kay supply ki oxygen duman sa puso.
So, mangyayari kaan pag may ischemia ka, ang puso mo pwedeng magkaigwa ng heart enlargement. Ano po? So, pag nagkaigwa ng heart enlargement, so mga muscles, primarily itong left ventricle, kang puso, maibog ang wall kaan. Maibog ang wall. So, pag nag-ibog ang wall kaan, di na makakapump sufficiently Ning maayos. ang puso. Oo, ning maayos. kumpira ito talagang yung normal na pumping kang puso. Yes, pumping and suctioning itong Oo. vacuum para magayon ang blood circulation. So, ang nangyayari nagkakaigwa ng congestion or natitipunan ng excess na tubig na dapat mailuwas. Oo. Sa sitwasyon ngunyan po, Doc, ni Miss Angelica, ang nagtatabang sa iyang paghangos is oxygen. In one day, sarong oxygen ang nauubos niya. Sarong tangke. Oh, sarong tangke. Oo. May, posible ba na saro ini sa mga cause itong pag-igwa niya ng numbers, more numbers of children? Kasi igwa siya ng 7 na aki. Opo, opo. Tapos, kan siyang makusugpakan panahon, grabe ang trabaho niya. Tapos Opo. ngunyan, minamati niya na. So, ano po, Dok, ang pwede nindong mai-advise sa tuyang mga parantabay? Kasi baka nakakalingaw sinda na ang buhay kan tao, saro lang tabi, Dok. Importante yan, partner, kasi bago na papag-ulunan ta, sa mga sintomas, kung paano ta nakukuha ang ilang sa bato or kidney. Ang pinaka-importante, Dok, sa gabos, bilang dalubhasa na pinag-aantabayanan kan mga kababayan tang Bicolano, paano maiiwasan or paano makakalikay ang mga kababayan ta na tamaan or madistroso ang sa indang kidney? Okay. Inot na inot, syempre, aramon ta kung ano ang kausa. So, nabanggit na ang kausa. Ngunyan, i-mention ko kung paano kita makaiwas. So, sabi tangani, ang saro sa mga pinaka-causes, main causes, or common cause, itong pagkaigwa ng hilang sa diabetes. So, pag-age mo po kay 30 or may simptomas ka na pwedeng ini-diabetes, regularly check mo po so pig-apple tang sugar. And there's no way to prevent or to control ining komplikasyon kan diabetes is to always monitor ang sugar ta on its normal level. So, Tama. okay lang na we cannot change that. Once na diabetic ka, sabi tangani, diabetic ka Yaw na yan dyan. Yaw na Yaw na dyan. yan dyan. Pero what matters most is how much or May how ma-manage mo dapat. ma-manage mo dapat at makontrol mo itong sugar Tama. para makaiwas ka duman sa mga komplikasyon. Dok, sa indo tabing mga naging pasyente, ano ang mas dakol na porsentahe ang nagkakaigwa ng helang sa kidney? Is it babae or lalaki? In my case, mas sa lalaki. Ano po? What are those reasons why lalaki Lifestyle po? siguro. Lifestyle. Siyempre, Dahil pag mga lalaki, Tama. minum Inom, sigarilyo. crispy pata digdi, Yan. Oo. chicharon bulaklak Dakol ang digdi. bisyo. na-mention tangani na lifestyle. Pero as years goes by, habang naglilipas ang panahon nahalata ako na nag-i-equal na ang ratio. Ang ratio. Kang mga Babae kasi nagkakaigwa lalaki sa na kidney disease na lalaki. okay. Opo. For the fact that pati ang mga babaeng ngunyan, nagiinom naman. Laog naman sila ka mga bars and they are keep on eating mga processed foods. And especially today, Ma'am Rems and Sir Josh, aramta na lockdown ang mga aki yaon sa arong. So, di ba? Ang tendency day maluwas. Ang nagiging libangan, pagkakan, Junk chichirya. junk foods, Oo. mga itong mga pinagbabawal na pagkakan na bako manutritious. Yes, tama. Kaya at this point, yan man ang sarotang i-advise para makalikay. Naiwasan ang pagparakaon ka mga junk foods, mga maaskad na mga processed foods. Opo. And in case na makakaon ka po dyan, drink lots of water. Water. of at Kasi least 8 siya ang glasses. nag-cleanse. Pwede tang masabi, Dok, para makalikay kita sa hilang sa bato, imbis na junk food, so mga processed food, Water na lang. gulay. Una ko Gulay. water na lang Mga eh. preskong. Oo. Oo. Advisable nga ni ngunyan, Doc, na so mga nagtataranong baga sa backyard. Opo, so, nakakatabang ayan na kung mayong-mayo din makaluwas. So, iyon na lang ito. Yes, nakakatabang po sinda in the sense that natural ang pagkakaon ninda. Provided na depende man po yan sa pagluto kang gulay. Tama, dapat well cook. Well, bako siya May mga dapat, gulay na good for half cook. Yung Iba half mga cook lang. gulay na May mga presko lang nga ni Opo. dapat, kaunang Oo. ilaw. Yes, what I mean is
itong the best way to cook vegetables, itong pigaapod ng pinakalakagaan. Sa bagay, ara mo partner, Pero ang problema igwa- kanina kung gisahon mo naman, kargahan mo naman kitawyo. Tama. yan. Saka sa Oo. mga pampalasa. Bagoong itong pangabet, di ba? Pampalasa. Sabi tangan ang pinaka-balance. Ang matitira ka yan na naman so sa imong kidney, askan. Na-mentionar Yes, pati po. ni Dukso Bagoong, bata nagisa akong bagoong. Puwerte, partner. Igilid ko na ito. Oo. Kaya Pero daw. back to basics kita. Ang pinaka magayon and sabi tanganing first aid, ano po, para makaiwas kayo ni sa pagkahilang sa kidney is to drink lots of water. Lots of water. 8 glasses per day. Ano po? Minimum. Minimum. Ay, sa pag-inom kang tubig, Dok, wala man maximum. Kasi may 8 glasses minimum. Oo, minimum. Ay, igwa po. We talk Maximum. of maximum, ano po, na ano, kung may hilang ka sa puso, like in the case of ito kay Miss Santillan. Oo. Pag igwa kang congestive heart failure or hilang sa puso na nagkakaigwa kining heart enlargement, that's the time na piglilimit me. Ang pag-inom kito. Ang pag-inom kito. Pero kung case by case wala ka man basis. po Yes, hilang, po. kung mayo ka man nahilang, okay lang. Okay, Okay lang, lang, hanggat oo. gusto mo uminom. Yes, remember ang water is universal solvent. That's the easiest way to cleanse. Ano po, ini mga toxins ta sa lawas. Dakulo nagluluwas ng water. Ano, Opo. mga iba't ibang klaseng water, ano po. Pero ang Igwang baseline mineral, kaan, igong distilled, Yes. ano pa itong mga kind of water, pero May mga alkaline basta na water pinagsasabi. okay lang yan, Doc. Opo. Pwede po yan. Basta ang baseline kaan, water, mag-inom ng sufisyente. Clean and potable. Yan lang Okay. po. Okay, Doc. Ano po, Doc, ang pwedeng mga treatment? Pag-ulayan ang treatment, importante yun. So, mga nagdadalan dyan, mga kababayan niya to, na igwang helang or namamatian, anong mga specific treatment? Ano ang dapat pwedeng- nilang oo, gibuhon? oo. Okay. Pag sa treatment po, pag acute pa lang, may mga bulong po kita na pwede ka. Halimbawa, kung may kidney stone ka, ano po, may infection, pwede pang makaya yan ka mga oral medications. Pero but if we are talking of chronic kidney Itong disease, grabe na. itong grabe na, ano po, ang pinaka-solusyon po dyan na treatment, dialysis. At saka magkonsulta na sa Magkonsulta doktor. na sa Pag, doktor. pag sinabi mo Yes, na, Doc, na specialist. dialysis, that's for lifetime. Yes, because your kidney is not anymore functioning, Functioning well. Oo, so kumbaga sa ano, itong pag-cleanse sa lawas mo, idedepende mo na duman sa machine. Ano po? So depende po 'yan itong sabi tangani kung pirang sessions ka per week. Ano po? Pero usually kapag bago pa lang ang case, mga every other day kami kaan or thrice a week ang pagdialysis. Opo. Pag na-skip po kan sarong pasyente ang pagdialysis, posible ba tabi, Doc, na lumuya na talagang sa iyang sistema? Yes, definitely because so mga toxins sa lawas, ma-stay po ito. Ano po? And ini po ang advice ko man, ano sabi tangani na sa panahon ngunyan, the best thing that you can give to yourself is itong ipa-check mo. Panatilihin mong healthy ang lawas mo. Magpa-blood chem ka. Ano? To see to it that your not only the kidney is functioning well, but the liver, the heart, Other parts of So, the body. importante, Dok, so regular na Pagpa-check up. pagkukonsulta and pagpapacheck up sa doktor. Yes, tama Kasi ang po. iba, kung minsan, Ang kunday man niya wala na man niya ako mamatian namamati. niya, I'm, Yes. feeling Personally, good niya partner, arrogant so pananaw ko kay ito. Kay ito. Maringani, nakumbinsi ako ni Doc Gianan. ni Mrs. Una Muna. ko si Doc Gianan. Magpa-check oo. up ka daw ngayon. Tagaro ngayon, ha? Pero ang aram ko, partner, si Doc Gianan ang Ayun. sa'yo mo. Kaya nga, nalubasa. Yan, Dalubasa. eksperto yan. Ano daw kung magpa-check up man ako kay Doc Tama. Gianan? sige. No problem, Miss Renz. Ano, Dok, anytime po. salamat po sa giraray, sa saro na naman na makabuluhan na pag-iribanan ta. Aram mo, pag nakakaibanan mi ka, Dok, gulpi kaming nanunudan. Feel good ako and aram ko ang sa tuyong mga kababayan is nagiging bastante man sa indang kaaraman. Pati ang mga in terms kababayan of, ta, health. nagkakaigwanin ideya Correct. and nalilinawan Yan sa man nagkakapirang talaga- mga kahaputan Correct. medikal. Yan man talaga ang sa tuyang obheto digdi Doc Gianan na sa tuyang mga kaaksyon na maimpormaran ta sinda in terms of health condition. Yes, Miss Rems, and passion ko man po itong i-share so knowledge ta. Ano po, tanang yung tanganing maging aware ining mga viewers and listeners ta para mapanatili ninda ang health ninda. Ano po, na Opo. malusog puro perpe. Opo, maraming salamat. Salamat po, Dok. Salamat, Mabuhay ka. Doc Thank you, Sir Gianan, Doc. sa Yes, imong Ma'am panahon na Rems. sin oras, mabuhay katabi. Yes, thank you po. Sa samuyang pagbalta tabi mga kaaksyon, pag-urulayan ta naman ang manungod sa STEP o ining special training program kan TESDA. Siyempre, human iyan ang padagos na pigdatabangan kan ako Bicol Party List. Sa pagbabalik yan, kan tabang, ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot.
So iba, ararayo ng pigwaan, di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igwa na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Dahil naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, hindi ko lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol. Digdi sa bilog kay ni on resettlement sa Bicol. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga ka-aksyon sa puntong ini kasabay tapaman giraray si Congressman Saldico asin na igukit ang ngunyan partner ng espesyal na bisita na makakatabang tanganing diskutiron tayo ni kasubago kaya mga ka-aksyon isinagibo ang toolkit distribution digdi sa Embarcadero de Kumbaga Legazpi. partner subago mga tabang sa karahayan sa medical na aspeto sa salud. Yung bagay ni ang pigsasabitan na mahiwas na maray ang mga programa. aspeto Alright. na pinag-aaksyonan, pinagtatabangan kan ako Bicol Party List and kan Action Co Center ni Congressman Saldico, may tabang sa medical, Karahayan, sa tabang sa edukasyon. Ngunya naman Pangkabuhayan, partner. Kasubago, partner, 198 na mga beneficiaries. Actually, kadakol pa ini, 700 dapat ini. Kaya lang, syempre, igwakit ang pigapod na by region, by province. And syempre, due to kasi, pandemic, para sa Karabang Kangabus, bako man lang probinsya kan Albay, bako lang Ligas. Bicol-wide partner ang bilog pagtabang na kan ako Bicol. Region 5, anum na probinsya kan Bicol Region, ang pinag-aasikaso, pinagre-reparo kan ako Bicol Party List. Tama. Mga mamaswerte partners, mga kababayan niya itong natabangan in terms of livelihood kan ako Bicol Party List. Masiram na hapon giraray tabi kong sa imo? Yes. Marahay na hapon manggiraray sa indong giraray. So bago kong puro aspeto medikal. Medikal. Antemata. Antema. Alagad saro sa mga matrayumpong programa and produktibong programa kan ako Bicol Party List. Puon pa ka ito. And hanggang ngunyan, ining sa livelihood naman Livelihood program. Ini sa livelihood dati pigigibot lang is training. So naging narealize tanang ngunyan pa lang na matawan mismo ki gamit. Kasi dati titrain ta lang sina maging welders, maging parahilot, maging sa pagluto, bakers or what, ano. So, ngunyan, tigtawan ta na sinda ki gamit para buhay na sinda. Kumbaga kung tinuruan ta na sila Tinuruan ta na, ngunyan partner. paano maghanap buhay,
I-apply na partner dahil may kuhan, may gamit. Correct. Gamit. So, tinawan pa po ng gamit. Tinawan din gamit. Talagang kompleto po ang package. Kompleto Ricardo's partner. Yes, kasi kahit ito, maka-training, mahanap pa si daki trabaho. Opo. Na ma-abroad, mapa-Manila, or mahanap din sa local ki trabaho for the heavy equipment. Kung yan, pigtawan ta na sinang ekwipahe. To start up. Kumbaga, kung day na sinda mong problema, pagkatapos kan training ninda, igwa na tulos sinda magagamit para makapaghanap buhay na. Yes, and dahil ninda kay puwan na duman sa sentro, duman na mismo sa barangay, kumbaga may work from home, ini na pwede na sinda magtrabaho sa harong mismo ninda maglag kinegosyo, mag-supply ki pandesal, mag-supply ki So, cake. dahil na po mangyayari, nakapag-training man kuta ngayon ako. Tataw na kuta ngayon ako eh. Kaya lang hindi akong gamit. Mamumroblema pa sa gamit. Ngunyan, tinao mismo ka na Bicol ang nanaw gamit. kita ki welding machine, nanaw kita ki gamit sa panghilot, sa pang-check ki temperature dahil pandemya ngunyan, stethoscope dahil kung high blood. Opo. Gusto ta masiguro na bago high blood. So, duman mismo sa saindang kabarangay o sa saindang nasasakopan, pwede sinda maglaag ki kanya-kanyang negosyo based duman sa naukudan nindang gamit. So, ini ang pigigibos. Or pwede na sinda mag-home service mo. Yeah, home service. Diretso sinda sa mga neighbors sinda, yung pigsabi ta ka sa bago during the program na dahil sinda maghalat na sinda ang dudumanon. Ikuto ninda Sinda mga na harong-harong mismo. para... Ara mo partner, ining mga pigpapaliwanag sa to ni Congressman Saldico, subago tabang ura mismo Tabang ura sa mga mismo, Manila. oo. Ngunyan, trabaho Ura mismo. Yes. Ako partner, And may gamit ura mismo. partner, mas lalo akong pigi-idolo mo niyan, an ako Bicol sa panginginot ni Congressman Saldico. Ara mo, May wason pagtabang. Ara mo partner, kumbaga yan ang sagradong sinumpaan Ayan. kan sa tuyang mga ako Bicol In the name of representative public service. na asikasuhon talaga ang mga kababayan tang Bicolano. Bako lang sa pangangaipo, edukasyon, medikal, kundi pati sa paghanap buhay. Importante Naramdaman mo, ang first importante episode, partner ang pangkabuhayan kasi iyon ang ma-sustain kan sa imong naramdaman mo, pagkabuhay. kang primerong episode kang programa tang ini, na binanggit sa tuyan ni Congressman Saldico, nasaro sa pangiturugan niya, malawak na saro pangaturugan sa mga niya. senaryong gusto niyang mahiling, na ang gabos na Bicolano nagtatrabaho, Dahil may hanap buhay. Correct, tama. Kasi yan kagaanan kan buot niya, And makatabang. para sa detalye, kan event na ito, kan activity ito, subago, Makakasabay ta mga kaaksyon si Miss Sally Luces, an political officer kan ako Bicol. Maray na pagkahapon sa liwatabi, Ma'am Sally. Maray na hapon, Miss Maharuth and Mr. Siram. Yan ang ko dyan kay Miss Sally. Malambingon mo natin. ibang klase Ibang ini. klase yan. Ibang So, dating. Miss Sally, subago, pirang beneficiaryo giraray? Bali po ini 2 batches, 148 po na nag-graduate sa Shielded Metal Arc Welding or ISMAW NC1. As in, 50 po para sa Hilot Wellness Massage partner. NC2. May parahilot partner. Si Isay ang kapartner ta dyan sa pag-training na yan. Ang partner ta po ang Tectone Global Technologies Foundation Incorporated, as in Evegate Technical and Development Training. Importante partner na may ka-partner, tayo itoon magigiyaman duman sa And mga aron kan napupunta nabanggit sana. ni Congressman Saldi, bako lang ini sa probinsya kan Albay gigibuhon. Opo, bako lang po ini sa probinsya. In fact po, tapos na po kita sa Camarines Norte, tapos naman po sa Camarines Sur. So, ngunyan pong Aldao is itong Albay po. Pagkatapos igwa pa kita sa Sorsogon, tapos na din po kita sa Sorsogon, may Catanduanes, tapos Masbate pa. Okay, so Buong duwa pang Bicol po probinsya. So gabos-gabos, kung isasabay ta na sukuan, 1,700. Opo. Dakula talaga. Magayon partner inyong mga programa kan ako Bicol na masusteneran partner ang pagkabuhay kan sa tuyang mga kababayang tios na Bicolano. So anong reaksyon binibining Sally subago kan mga kababayan na nag-training na pagulinin da may gamit pa sila? So nailing ko pong nag-testimonial na iibi po siya kasi sabi nga ninda na bako lang training ang itinaos sa inda kundi pati itong ekipahe na magagamit ninda sa indang paghahanap buhay. Taaram nindo ngunyan po baga pandemic dahil makahanap ki mga trabaho ta dipisil maghanap ngunyan ta dakulon ang nag-close na mga kumpanya kaya takulaon daw ang tabang kaining itinaon ng Ako Bicol Party List sa pangingenot syempre kan sa tuyang si Congressman Saldico and Congressman Pedro Garbin. Alam mo na, partner, may saro pa kung hapot kay Miss Sally. Pag-abot sa mga pag-training ng Arugan, ano exclusive lang yan sa mga lalaki o Babae babae or o pati ibang sa mga, kasarian? Pwede po yan sa gabos na gender. Okay, so pwedeng bisexual, pwedeng
transgender. So, wala talagang pipipili ang ako Yes. Bicol. Basta Wala po. Bicolano ka, kwalipikado ka. Naalala mo, partner, sabi ni Congressman sa pinakainot ang episode, babae, lalaki, bakla, tumboy, Hoben. burang, hoben. Oo, Gabos may edad. iyan. Basta kaya pa. Basta kaya. May May kapasidad kapasidad. pa. Nadaing masayang ang tabang na pigtataw ka na And Bicol. initabi kong, nagpuni ni 10 years ago. Yeah, 10 years ago, no? And kaito pa mismo, no? Ay, mabalik kita duman. Ang sabi sa kuyang magurang na, sabi niya, give me a fish, I eat for a day. Teach me to fish, I'll eat for a lifetime. So ngunyan, bako lang nga ni, teach me to fish ang ginibot ta, kundi tinaawan tapasin da kay pahe kung paano Kung baga sa parasira, kung sa aktual na parasira, iguana, tinuruan na sinda magdakop, kisira, tinauan pa ni kung kilambat at saka bangka. Sabi nga ni kung Saldi sa Bible, follow me and I will make you fishers of men. Ayan. Bulpi kang nanonood ng partner. Siyempre, partner, aside Okay. kan sa tuyan, So, dapat maka-Diyos din kita. aram mo kung kaito pa, iguana nga ning mga nakapag-abroad. Yes. Na training ka na Bicol. Both sabi yun, partner, may mga OFW kita na padagos na pigtatabangan ka na Kaya, Bicol. nakapag-abroad, dahil nakapag-kaigwas nindang trabaho, napaeskwela ninda, sutugang ninda. Tama. Ang mga effect, siyempre domino effect Domino yan. effect, siyempre. Nakapagtrabaho, nakapagpaharong na kan magurang niya. Kumbaga, payback time sa saindang mga magurang, as in sa saindang pang mga kapamilya. And initabi, Congressman Saldi ko, magpapadagos sa mga masunod Yes. pang mga panahon ng taon. Yeah, diretso ini yung taramtan na talagang yun ang kasi so medical is kumbaga pang dagdag lang ito kang kakulang pero pag kigwa naging successful na negosyante na entrepreneur madakula pa inipigtaw ta sa indang na small scale na pero pag sinda naging successful, naging maigos, kay maray, madakulaw ng sa indang negosyo. Narumduman ko kung supig sasabi mo na pigigibutan na ini. Pero ini may mga banibago pa kitang pigigibutan. I-expand ta, pagpapadakula ta, mas lalo tang kasi kung training lang, dahil ki opportunity sin ng matawang ki magnegosyo. Kasi gudyan ki mga maigos, may kapasidad maging persistent, hard work. In terms of financial. Financial, magkaigo ki gamit. Ngunyan, tigtawan ta kay pahe. Yaw na ang gabos, nasa sa inda ng ngunyan kung paano sino magkayod kitudo para mag-asensuan sa indang buhay. Ayan, patuloy yan, partner, na si Congressman Saldico, dahil lang na nakukontento kung ano sa nasuyo nahihiling niya. Partner. And aram mo, yan ang mga pigigibo ni Congressman Saldico. Sabi niya nga ni Subago, pigtatandaan niya supigtaram kan sa iyang magurang. Correct. Nangunyan, siguro, Siyempre, si Kong Saldico was raised by his parents well, di ba? Siyempre, kay to aki pa si Congressman Saldico. Ngunyan, representante siya kan Ako Bicol Party List. Tama, partner. Piling mo niya ni Congressman Saldico, saro naman siyang magurang. Bakulang kan sa iyang mga aki, kan mga Bicolano. Correct. Sambayan ng Bicolano, partner. Na nagre-reparo sa mga kababayan tang Bicolano, ang mga kapwata Bicolano, digdi sa intirong Rion 5. Kaya partner, sa pagkikipag-ulay ko kan mga nakaaging aldaw, grabe na. Parang sabi ninda, gusto ko naman ngayang mamet, gusto ko na ngayang mamidbidan niya si Kong Saldi in person. So siguro sa mga masunod na aldaw, mas lalo pag mamamatian kan mga kababayan niya itong Bicolano kung si Congressman Basta Saldico. tandaan lang nito digdi sa programang ini kang Action Co Center, tabang ura mismo, gabus digdi ura mismo. Ang pagtabang, partner. Ayuda ura mismo. oo. Dati naghibi ura mismo. Pagkatapos tinabangan ni Congressman Igwa Saldico, pa nga ni- napa-smile ura igwa mismo. pa nga ni partner na dismayo ora mismo. sobrang kaugmahan, sobrang kapagalan, pero ang katapusan mga partner, so kaugmahan na nakatabang kita. Oo. And pag-abot sa livelihood, training ora mismo, gamit ora mismo, hanap buhay ora mismo. Okay. So, kadakol pa ko takitan pag-urulayan, partner, pero pasalamatan taan sa tuyang guest mo niya na pagkaldaw. Congressman Saldico, maraming salamat abi sa imong panahon na sin oras. Okay. And syempre, si Miss Sally Lusas man ka na ko Bicol, maraming salamat, Miss Sally. Ayan. Medyo speechless na si Sally. Smile pa lang, sabi da, Ay, ulam alam mo, na. day taman kay Puan magpaarang pirmi kay Kong Saldi, kay binibining sa alam mo ko nata. Oral daw, partner. Doon Halawig pang pagtabang panahon ta. ang tatahakin ng programang ini. Correct. Nakasabay ta po si Sinda Congressman Permian, Saldico kasabay ta. para sa mga kababayan tang Bicolano. Correct. Pero partner, ang pinakasarap pa digdi ni na pinagahalat kan sa tuyang mga kababayan, igwa kitang mga aside kan pagtabang, May sorpresa. Ora mismo. Correct. Para po sa mga estudyante ang pagtabang niya na pagkaldaw, igwa kita partner na maswerteng nanggana Nin tablet. Wow! Haliyan! Ora mismo kay Congressman Saldico. Siyempre, partner, iyo yan ang pigpromesa sa tuya na ang sa tuya mga kababayan, igwa ni na
kaugmahan partner na marireceive gikan kay Congressman Saldico. Asin uya po para kamuman manggana kinakaipuhan lang tabi inindong i-share ang samuyang episode gunyan para samuya tabing masunod na episode kamuman ang masunod na manggana. Ayun. Kumbaga, kaipuan na ining pag-share ninda kang programang ini, yun ini ang magiging ticket ninda. Ticket to ride, ticket to win partner. So kinakaipuhan, nindo tabing i-share, bago nindong i-share tabi ang samuyang programa, kinakaipuhan nindong i-like ang samuyang official Facebook account, ang Action Co Center. Kinakaipuhan tabi nindo yan i-like. Sirigman, igo kami ng official YouTube account. Duman tabi ka mo ma-subscribe. Syempre, an samuya pong episode ngunyan kinakaipuan nindong i-share asin kinakaipuan nindong magtag ning tulong kay estudyanteng sa indong amigo o amiga. Alagad, igwan ang manggagana mo niyan. Syempre, partner. Sige. An samuya tabing maswerteng nanggana, uya! Ayan, ang tabay. Partner, excited na namang matian ninda. So mga nag-like, nag-share tabi kan sa muyang nakaaging episode, unian maswerteng nanggana para tabi ngunya na pagkaldaw. Manggagana siya ning tablet at pangaran niya si... Wow! Monique Itchaluce Toscano! Ayan, ikatabi ang maswerte ming winner ngunya na pagkaldaw. Taga-sign ini? Yan, partner. Ana, sa iyang mensahe, basahon tata partner, nag-comment mensahe siya, siya. hello po, sana po isa po akong napili ninyo. Isa po akong student nanay. At kasalukuyang nag-aaral po sa San Jose Community College. Ang San Jose Community College, digdi lang yan, Malilipot Sa Malilipot, partner. At third year na po ako. Sana po ako matulungan nyo po para po sa pag-aaral ko po. Salamat po. God bless po, Congressman Saldico and AKB family. Ayan, maswerteng nanggana, Monique Itchaluce Toscano. Diyan yan sa Malilipot, Albay, partner. Congratulations! Congratulations! Sa ika ang inot ng Mapalad ka! maswerte na nanggana nin tablet. Ayan. Garo, ugmaw ni partner mo niyan. Brand new eh. Siyempre, brand new. Ali, yan kay Congressman Saldi asin sa ako Bicol. Oo. Siyempre, pag nauugmaan mga kababayan, lalong nauugma si Siyempre, Congressman partner, Saldi ko na nakakapagtabang ang siya. kapagalan ta partner ni Congressman Saldi na iling ta po, nego kitang napaugmango niya. So, before that pa, mga ka-aksyon, kinakaipuhan po kamo sa liwat na, anta pa yan ta partner sa tuwing mga kababayan. Tama. Tananing padagos nindo tabing mahiling ang programang Tabang Ora mismo. Kinakaipuhan nindong i-like an official Facebook account kan Action Co Center. I-like, pwede man tabi ka mong magpaabot kan sa indong mensahe, kung an sa indong gustong ipaabot. Siring man, i-subscribe po nindo ang samuyang official YouTube channel, Action Co Center. Ayun. So, yan, partner, saro na naman na makabuluhan na pagiribanan ang nangyari ngunya na pagkahapon digdi sa Action Co Center Tabang Ora mismo. Alright, so dyan ang mga ka-aksyon, nagtatapos ang samuyang programa ngunya na pagkaldaw. Antabay ka mo sa masunod ming episode, Miyerkules, parehas na oras asin parehas na programa. Ako po ang sa indong lingkod, nakasabay nindo Mr. Siram Can Bicol, Joshua Martinez. Ako man po si Remy Araneta Mindones and mga Salvador Can Bicolanja. Nadadahog man kami sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi asin 88.7 Radyo Ragon Birac Catanduanes. Masiram na hapon mga kapwa Bicolano, God bless. Maray na pagkahapon asin salamat.